Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita kita ngena cherita ke endang baru udah de kenatai ka aku ba channel tu. Nyadi pagi tu aku ka nampung cherita Rimong tu ba tusun ketiga. Nah baru tu pama tusun ketiga reti baru tiga hari tu. Nyadi tusun kedua nyen kemari peninga cherita Rimong deleka ka aku naka sida serumah iya. Ke begulai enggau bala ke nembiak, kitai bela nemu nembiak ke begulai enggau sida Rimong suba, sida Suring, sida Unchat, Langi, Abas nya orang ari rumah Kang. Nyadi orang ke ari rumah Megong nya empu deh, rumah sida Rimong. Kenu ko bala sida Pungo, sida Rundah, sida Ikum, sida Maja. Nya bala ke begulai enggau iya ke ka nguji ke bebalas ke apai sida ke mati tetipu munsuh. Suba ukai mati ngayau, detipu munsuh maya sida ke begiga ke utai dempa sebelah kampung. Eh. Sida nadai nyadang nya bisi munsuh. Nadai nyadang nya munsuh suba laban nya tak begulai manah maya ke betemu di kampung. Tang maya sida tinduk dia sida iya laban orang. Nasib mayuh ga sida ke ulih idup maya nya. Ha nyadi bala anak sida tu tadi iya ke ka balas ke nya enda mujur kenu ko utai agi berani kesa iya baka nya. Uji tak enti tak laban aja sida nya tadi. Au enda bisi mesti munsuh nya ulih sida laban sida mayuh diri. Munsuh nya pemayuh tang melaban ke nembiak magang. Nya meh ku kitai pama utai berani kesa meda utai tak kering besai da peda sida, sida lalu ngari kediri nya. Tang enda bapai enda bindai nasib sida nadai ulih orang tang merimung enda temu sida iya kini ke tunga rimung. Kenu ko cherita, bala sida nya tadi nyunak tanti kerimung dia laban timpuh ke nganti udah nyo tiga hari lebih nya. Tiga hari lebih meh ke nya. Dia sida lalu mulai kediri debai orang ke kira orang ke ka ngesah sida iya meh bala api indai sida serumah nya, dua buah rumah nya. Nyadi sida iya mulai kediri kenu ko berunding ke bekeni ko gaya sida iya. Ka ngenatai ke jaku ngagai ara deh indai rimung nya. Laban tu nyu kedua kali suba laki ara ga apai tudah rimung nya deh. Kenu ko ja mati lebuh maya sida ke begiga. Nyadi sekali tu anak jap nya ga anak ara nya mati. Nya enda, nya kebuah sida pedih amat ka ngenatai ke nya. Ati silih silap kumbai orang aum sida iya suba ga apai iya diatu anak iya. Laban penatai sida tu suba enda sertai deh. Jap, Ara enggau Rimong tu suba kediri nya datai ngagai menua nya tang betemu enggau bala sida megung ke beraban-raban suba. Tang laban nya ke bela bansa kitai manah enggau begulai. Sida lalu begulai dia. Nyadi utai ke nyadi tu kita meda apai enggau anak iya udah dikira mati magang. Apai nibuh siga udah mati. Tang rimung tu kumbai sida mati. Nyadi lain utai ke disangka ara nya iya ke agi idup. Nya utai ke diperunding ke sida tu. Maya sida ke pulai bejalai kin deh bekeni ku ka becherita ke utai nya. Nyo nadai alah deka nangi ke laban sigi endur mulai kediri deh. Pulai meh sida iya. Kenu ko nyu enda berasai sida iya ke pulai tadi. Kurang enda sida tu pakai kutai besumpit semua deh. Semadi nyu rapa amat amat laban kelalu balat tusah ati ngenang utai ke nyadi. Danu sida iya meh bala nembiak ne tadi. Iya ke madah kediri ka begiga sida tu suba ka nyumpit tang nyukin tuju udah nya nyu bulih penusah. Dini enda danu deh. Tang bisi iya ke nganu nganu bisi ga iya ke enda nganu tadi madah ke. Berani meh anak kitai tu ngereja utai baka nya. Bisi ke munyi nya. Tang nya empai chukup berani meda munsuh ke besai kering ngerarika diri. Empai tau kumbai berani ke nya. Nepia ku kita. Ya. Nyadi kepuas sida bejalai dia meh sida datai da rumah. Kenu ko. Ya. Nyu baka ka lembau sida nyeniki. Laban bisi utai dikenangi. Nyadi orang ke ari rumah Kang nya empai pulai ngagai rumah Kang kia, bela niki ngagai rumah Megung ke magang laban bisi utai ke ka dipadah. Niki sida kia kenu ko cherita peda bala nembiak bisi datai magang lalu betunga ba ruai tuai rumah Megung. Datai kia ga ara ka meda anak iya. Sekali mih merening anak iya tak nadai datai mua iya lalu mupuk lain bebalik. Meda nembiak bukai sida serumah tak bisi magang anak iya aja rimung deh nadai deh peda iya. Kenu ko nyo nama deh meda baka nya enda sabar iya nanya ke bala nembiak ke enggau rimung nya. Neh ni rimung deh nama enda enggau kita pulai kini ke iya pia deh ko ara. Maya iya kena nya ai mata sigi udah beteritik. Kenu ko laban ara tu enda nemu sida nya ke ngayau kumbai mati empa jelu empa antu tanah maya sida ke begiga nyumpit pia deh ko. Nyadi udah nya nya baru tuai rumah Megung bejako ngagai ara. Nyadi minta ampun sebedau aku ngenatai ke jaku tu ngagai dik indai indai rimong nyadi berat mah asai aku ka ngenatai ke tu tang kati ku enggau utai tu patut ditemu patut dipadah. Laban enti aku ngelalai ke utai tu nya lain pikir runding orang manah aku nyebut terus terang. Nyadi kitai enggai meh utai tu nyadi tang kati ku enggau enti nya endang sigi udah uchuk nyadi kiya. Baka dik ke nanya ke Igat Rimong. Kira nadai meh nya. Pia deko tuai rumah Megung au kebuah aku nyebut nya nadai beketo. Nyadi bala anak kitai tu kemari. Sida iya ke madah kediri manyuk nyumpit begiga sida tu ukai manyuk nyumpit begiga. Sida tu tak nurun ngagai menua munsuh iya ke udah. Munuh apai indai sida suba. Nyadi nya aum sida ke nembiak empu. Tang sekali sida datai din, pama sida datai ba menua munsuh din. Meda munsuh ke kering tegal mayuh ko kenu ko sida, sida lalu ngerari kediri. Tak rari meh sida iya laban maya sida ke nurun kin suba kenu ko betuai ke Igat Rimong nya anak deh. Nyadi Igat Rimong nya tak dulu belama bejalai. Sekali meh maya ke ngerari kediri sida iya. Nyu Igat Rimong nya pulai ke dudi laban iya demua. Tu nikal ke belakang iya pulai dudi. Nyadi sida bela rari magang. Deh pelaba ke angka ulih munsuh Igat Rimong laban kami betemu enggau sida iya sigi nyu udah jauh sigi nyu semak kitu. Betemu enggau sida nya enggau sida ngerari kediri ninga cherita sida iya madah Igat Rimong ke dudi. Nyadi kami nganti nganti penatai iya tang tiga hari kami nganti nadai datai kami mupuk enggai ke utai nyekau lama. Dep pelaba ke angka ulih munsuh meh. Kati ku enggau ka kitai bebalas kin kitai enda ga entu berani ngagai menua orang kin kitai ga nemu. Kitai Iban ke diau ba menua tu ka dua buah rumah aja. Enti sema kitai tak nguji ngagai menua sida nya kin degiga sida iya tembu kitai dua buah rumah tu nadai penyadi. Nya kebuah enda entu ka nguji kin. Bala anak tu enda mending nya. Nya utai ke nyadi ba sida laban kena ninga jaku kitai ketuai. Nasib munsuh nya enda ngagai sida terus kitu. Pia deh ko tuai rumah Megung bejaku enggau Ara. Dia Mara kenu ko cherita nyu rauh-rauh nyabak udah nya mati meh anak aku tu. Iya ga siko aku aja ditu. Udah ga suba apai iya mati tu nyau anak aku ga rimung mati nama meh penyadi. Pia deh ko nya. Panjai tangkai sabak sabak bebuah deh ngenang ke nadai orang meri makai nadai orang macam meh pengawa ke disebut iya semua utai enda sigi siko aja meh ngereja. Pia deh ko. Ara tu tadi kenu ko cherita ninga sebana iya baka nya sida serumah sinu magang nadai sida serumah tu nadai ati jai enggau sida nya sebilik taja pen jam suba udah nadai deh enda nadai ati jai. Kenu ko nyadi ninga sebana nya tadi anang meh dek bangat irau ku utai nya. Nya meh utai ke nyadi enda disadang kitai tang taja baka nya. Anang deh kelalu tusah ati kelalu irau enggai ke nyu ngemai dek sakit tusah agi. Pia deh ko tuai rumah Megung au baka dek ke irau ke pemakai nadai orang meri nadai orang numpi nadai orang gani anang irau enda patut kitai serumah tu bangat tengelak ke dek deh. Nama utai ke dempa kami nya meh utai ke dempa dek. Pia deh ko tuai rumah Megung manah sida nya. Kenu ko cherita nyadi utai ke baka nya agi ulih ara tau begiga ke atam nya sigi leka buah sabak iya, iya agi tegal mansai semua agi ulih begiga ke lauk. Nyadi enti maya bumai nya meh ka berat-berat ba iya laban iya kino tang orang dia munyi ku jaku nya enda ngelak ke iya. Nyadi leka kitai dulu sida nya ke tusah ati ngenang rimung ke udah mati. Kenu ko cherita maya nya enda dulit ke rimung tu laban bangkai iya kena temu nadai debai. Derapuh enda meh. Kebuah iya enda indai nya tadi engka nyau kelalu tusah ati nadai besebut ku te nya tuai rumah nyebut ngagai iya, iya pernah ibuh ku te nya pia ko ara tadi ukai ketegal iya enggai enda beluli ke anak iya nya baik kelalu tusah ati orang bukai enggai nyadi ngepun ku te baka nya laban tu ari iya. Agi getu dikira mati ngayau, ai nya kebuah utai nya enggai nyadi dulit ngayau de sida nyikin suba. Kenu ko nya. Nyadi delak ke baka nya aja tudah rimung nya tadi. Nyo nama del nyo utai ke nyadi bisi dalam sebulan dua nya. Kenu ko cherita utai ke nyadi ba bilik sida ara nya siko iya aja dia. Enti iya ka makai ikan kadang-kadang tak udah bisi ikan ba lauk iya dia deh nganti iya empu ke manduk aja. Nadai entu tusah kadang-kadang. Bisi mega jelu utai ke ba para iya kitai nemu ba utai salai kadang-kadang bisi mega pama ba endur jap ke selalu nyalai suba tak enda nemu kusung utai dia. Nyadi ara tu laban ke kediri aja ngasai kediri nadai begiga ku utai nya tang utai nya kelawa iya. Endang semampai bisi belama alit ati iya. Sapa meh orang ke ngajung ke tu. Pia deh ko. Nyadi iya ka nyangka nya tuai rumah megung ukai ga nya. Laban utai ke danjung sida tuai rumah megung enggau orang bukai sida serumah ke iya ngagai iya endang dipeda desuwa ke ba iya enda dileka ngapa deh. Nya kebuah iya nemu utai bukai enti ukai sida tu rumah megung tauka sida serumah bukai. Nyadi utai ke nganjur tiap orang nganjur utai endang disambut jari iya empu. Tang utai nya nadai disambut jari iya tau tak bisi salai pama, salai jelu, salai burung macham utai ke bisi deh ba para nya dia. Pia mega ikan iya ke enda disalai nganti ke manduk nya udah bisi dia. Kenu ko. Ari nya iya nyau majak berunding sapa meh utai tu. Pia deh ku iya. Nyadi keterubah iya suba utai nya nyadi baka nya enggai makai nya. Iya takut ke nya antu meh tajuk antu. Nyadi iya enggai makai nya. Tang nyu kepuas kenu ko cherita. Utai nya nyu majak datai baka nya belama. Enti tajuk antu enda patut ga nyu nganyung ke rumah pia deh ko. Nyadi dempa iya nguji meh. Nyadi kebuah Ara tu mutus ati ka nguji. Eh, nadai ngawa enti aku mati. Laki aku nadai, anak aku udah nadai, aku aja nama penyadi pengidup aku, uji aja nadai ngawa. Pia deh ko. Nya kebuah ka nguji suba deh. Nyu tingat kediri diau diau ke siko aja deh idup kediri diau nengali. Nyadi nadai meh tuju pengidup pia deh ko runding iya. Ari nya iya ka nguji makai nya. Enti mati-mati. Tak diuji reti baka kitai ke ka munuh diri nya. Enti bisi rachun ke da dempa iya rachun deh. Tang maya nya ukai nya bisi rachun. Nyadi kenu ko cherita dempa iya utai nya nadai agi iya mati. Nadai agi utai ngachau iya. Tang nyelai enda utai nya nyadi iya nadai mimpi. Kenu ko nyo nama deh leka kitai dulu meh utai ke nyadi ba sida serumah nya. Lebih agi ba indai rimung ara. Diatu kitai nyau ngenang rimung ke labuh ngagai lubang kebuang suba. Kenu ku cherita maya rimung ke labuh ngagai lubang kebuang dia dalam lubang kebuang nya iya ka mulai kediri ka ngangkat kediri ari endur nya sepi iya kaki iya. Patah. Nyu enggai nyadi bai iya angkat. Kenu ko. Sema iya ulih angkat enda mih ulih niki ke atas nya. Lubang kebuang dalam nya. Nyadi nadai meh aku tu. Pia deka rimung. Kapa enda mati ditu. Nyadi maya iya ke berunding baka nya, runding iya datai ga ba indai iya din. Iya ke idup kediri din. Nyadi iya ngenyenangka ati diri enda patut ga kami serumah nya jai enggau indai aku. Maya aku ke nadai, apai aku nadai, arap sida ulih ngibun ngibun indai aku. Aku udah nadai jalai idup agi. Mulai kediri ari tu sema kaki ku tu enda patah pun enda enda ulih. Anang ke tu nyudah patah kaki. Pia deh ko Rimong. Nyadi kenu ko iya nadai daya makai enda semina idup enggau ai ke bisi nitik-nitik sebelah endur iya ke labuh nya tadi. Kenu ko nya nyadi iya perlu nadai runding bukai kapa enda mati teberuran ditu. Pia deh ko Rimong. Iya lalu mejam ke mata dia. Nganti diri ke mati, laban enggai nyadi angkat begiga ku utai nyadi, kaki udah patah. Kenu ku cherita. Nyadi maya iya ke mejam ke mata dia, lama asai de sepi iya. Dia mia tadi tak asai ke bisi dikangau ke orang sangap-sangap nyawa orang. Ngangau ke iya. Apo dik tu igat rimung. Pia deh ko nyawa orang nya dinga iya. Nama gaga dek tak nyu garing-garing dia tak enda lalu ke rumah sekali. Nyu garing-garing ba tengah laman ditu. Niki ke rumah. Pia deh ko orang nya. Nyadi rimung tu tadi entara enjelak enggau pejam mata iya. Iya ke meda orang ke ngemai iya nya niki ke rumah. Asai ke dipeda terang enda ga nya. Nya laban mata iya ke empai entu nyengala enchelak enda. Iya rimung lalu nyaut laban ke nyau enda dapat. Eh bekeni ku aku tu debai dek niki ke rumah. Ukai ku tu ulih bejalai peda dek kaki ku tu patah. Pia dek ku rimung kapa enda mati ditu aku tu. Enda ku nemu idup enti beketu. Kasih mindai ku di. Pia deh ku iya sebana. Eeh Rimong. Nama utai ke disebana ke dek nya. Pia deh ku orang nya. Angkat eh. Nadai kaki dek nya patah. Pia deh ku orang nya tempap orang ba kaki iya nya tadi. Kenu ko cherita bediri. Pia deh ku orang nya. Nyadi. Rimong lalu bediri. Apu. Enda kaki tu patah deh. Amat enda munyi ku iya tu. Pia deh ku Rimong. Nyadi Rimong bediri ti aram enggau aku niki ke rumah. Pia deh ko. Orang nya bejaku enggau iya. Nyadi Rimong lalu angkat merening utai kiba kanan. Ukai lubang gua nya. Endang siti menua. Manah rampa menua nya. Kapa enda ikan iya ke bejalai ba sungai ba menua nya. Nyu ba sungai ba rampa menua. Enti iya tak enseluai enseluai magang bebaris bejalai deh nyemerai nyemerai dalam ai nya dipeda iya. Tak dipeda ukai te siku dua nya ku aku tu. Enti iya anak kepiat kepiat magang magang au enti iya tau udun udun magang magang bejalai nyemerai ba sungai tau bepusin ba endur nya. Tak kulu kili kulu kili. Mayuh macham ikan dia dipeda iya nya. Enti ringut ringut magang magang ga. Utai ke dipeda rimung nya ba sungai nya. Kenu ko nyau rindang rimung nya dia. Eh umbas deh berati ke utai nya. Pia deh ko orang nya niki ke rumah tua. Enggau aku derumah. Nyadi, datai dek derumah legi, titih ke dek aja jako ke disebut aku. Pia dek ku orang nya bejako enggau rimung. Nyadi iya perlu niki ke rumah nitih ke orang nya. Nya ditu dek duduk ba ruai tu. Nyadi bisi orang legi datai ngerandau dek deh. Pia deka orang nya bejaku enggau iya. Orang nya penda madahka nama diri ngagai iya tadi. Nyadi enda lama udah nya, peda iya datai siko orang ke mansang ngagai iya kia. Kering kering orang nya. Gamal ga sigat, iya ga burak. Nyadi kati kitai nyebut gundai. Au gundai tu panjai. Gundai atai ba tengan belakang. Pemanyai gundai ke buak enta buak kitai nemu kita buak tu buak tu kumbai kitai gundai neh ke belakang ken tadi panjai orang nya tak enda bebaju peda mansang ngagai iya kia nyadi nyu keput keput burit rimong da meda orang nya takut iya meda orang nya nyadi datai orang nya dia tadi apo igat rimong bayak ga dek. Nemu ngenatai kediri ngagai menua kami kitu. Pia deh ko orang nya tadi manah meh nya dek ga datai kitu. Nyadi orang ke udah datai kitu rimong endang sigi ka baka kami ditu pendiau iya. Nyadi dek tu siko ari mensia ke benasib meh laban dek ulih ngenatai kerimpu kitu. Dek ka berita dek la ka benama ka kering tegal enda ulih bunuh enggau ipuh. Pia dek ko enda ulih pantap enggau enggau besi. Pia dek ko nya. Nyadi kenu ko cherita udah nya tadi orang nya lalu bejako. Agi iya mensia baruh ari rimung ka ne nadai telaban ke dek talah ke dek. Tang ingat dek bisi orang ke sama enggau dek tu bela udah ngenatai diri empu kitu. Nyadi. Nama iya nya Bugat. Enti dek betemu nya dek enda tau sekali belaya ko orang nya laban seduai sama bela udah ngenatai ke nempu kitu udah bela pengering. Pia dek orang nya bejako. Nyadi udah orang nya ke bejako munyi nya tadi. Kenu ko cherita orang nya lalu nadai dipeda iya. Orang nya nadai dipeda iya agi. Dia mia tadi lalu enchelak leka mata. Mimpi nya tadi maya ke tinduk ba lubang gua. Dia meh meda iya tak agi diau ba lubang gua dia. Kenu ko apu mimpi tu tadi pia. Pia deh ko Rimong. Eh. Nyadi kenu ko cherita iya lalu ingat nya mimpi malik kiba kanan. Nyadi iya. merening nguji-nguji ngangkat ke kaki iya laban kaki iya nya patah deh tadi. Angkat ke sepik kaki iya nadai patah bediri iya ngenjing-ngenjing kediri. Sepik asai tubuh iya ukai tak asai ke ngelama tu. Nyadi kenu ko cherita, udah rimua nya bediri ngenying-ngenying kaki iya, iya merening utai ke atas kin. Bisi semina tampak dipeda iya ke atas kin aja jauh utai nya. Nyadi ba endur iya nya tadi agi baka iya ke endur iya labuh suba meh peda iya. Apu mimpi metu tadi deh. Pia deka rimung. Iya perlu nguji bekeni meh aku tu ulih mansut kediri ari endur tu. Kaki tu amat amat udah nadai patah. Pia deka ulih bediri. Sapa enda orang ke betemu enggau aku nya tadi. Nyadi menua nya manah endar dipeda. Pia deka. Nyadi iya ingat mega jaku ke disebut orang nya tadi. Enti betemu enggau Iban siko ke nama Bugat ila enda tau belaya enggau nya. Nya orang ke kering tegal ke sekala datai ba menua nya. Pia deh ke Panggau deh, deh Panggau nya. Nya nama deh nyau ke puas Rimong berunding ke bekeni ku chara mulai kediri. Hah mindai. Enti utai tu amat. Terus dep padah ke orang dalam mimpi. Ulih aku tu ngkechit ke atas kin lagi. Pia deh ko Rimong tadi pama penalam lubang gua nya. Kitai enti ngasai ka enda ibuh iya jauh 10 depa. Enda deh atai ngkechit neh. Ambih ngkechit sedepa ari ari tanah deh ngkechit ke atas. Tu lubang gua tu ukai 10 depa tu. Kenu ko cherita, dia Merimong tadi lalu nguji nguji ngapa ngenjing ke kaki iya. Iya lalu ngunuk ke tubuh iya dia meh lalu nguji ke ngechit ke atas. Peda meh Rimong amat nyuka juling leka mata empa pengelaju ngechit mansut nempu ari lubang gua tadi. Ukai tak semina ulih pansut ari gua nya aja. Nyau datai da puchuk kayu din iya. Nyadi terengkah meh ngelabuh kediri ari nyin tadi deh ukai semina pansut dia aja ulih nyapai puchuk kayu iya ke ngkechit ari lubang gua ne tadi. Iya meh terengkah baruh sepik iya tubuh iya nyau berinsu deh nya. Udah iya ke ngkechit nya nyau lain asai gamal iya pan nyau tubuh iya nyau lain dep peda tak gamal iya dep pelaba ke bisi berinsu. Tang laban ke iya enggai nyadi meda gamal iya empu, tang asai iya sigi bisi, bisi berinsur jauh manah ari iya ke udah nya. Pia deh ko. Nyadi Rimong tu tadi lalu nguji mupuk bejalai ari endur nya nuju ngagai menua sida iya. Haa ngerumban iya tu bejalai kenu ko cherita nyadi pengelama Rimong tu udah. Dasai ke iya nya lama iya udah. Tu engka masuk ke tiga bulan tu. Rimong tu udah da pengetan rimong diau dalam gua nya ke empai mati upa. Kitai berapa hari nya enda makai udah mati, iya laban bisi idup-idup enggau ai ke mimit dia, nasib iya. Nyadi kenu ku cherita te dipajak ke iya mulai kediri tadi nya. Nyadi enta enda berasai rimong nya lalu nimpai rumah sida iya. Laju iya bejalai laba kediri aja nyau tegal deh diatu. Nyadi datai nimpai rumah kesuah ke pejalai ari nya iya pan datai ba rumah sida. Nyau enda berasai nya iya ngenatai kediri ba rumah sida iya. Nyadi Rimong lalu ngerumban ka niki ke rumah laban ngerumban ka betemu enggau indai iya. Nyadi baru nyingkang ngagai kaki tangga enda agi iya ngekechit deh. Enti nitih ke kechit iya ulih nya ari baruh nya ngagai tanju kin. Masa ni nya ukai baka nya lubang gua tadi. Tang iya tu enda madah ke pengering ba nya iya amat nyul lengau ke indai iya ka niki baru nyingkang ngagai kaki tangga jam kitai madah ke aku umas di nyingkang kin leka ke ditu dulu. Sigi asai nya kitai ninga utai enda sigi agi ka belama tang arap nya meh manah kitai agi ka belama deh ngambi kita semampai bisi ba ruai aku dia ne pia iya. Nyadi aku ngarap kita gerai-gerai mujur dalam semua pengawa lalu arap kita teperindang mega ngena cherita ke dikenatai ka aku ke sekali tu. Iya ba aku cherita rimong tu tau enda ngerinduka ati. Ila kita ninga. Terima kasih peninga.